Fatihah. Ya Nabi, ya Rasul. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain, amin. Amin. Al-Hikayah Ar-Rabi'ah Asyaratah. Dhinèng carèta Ar-Rabi'ah Asyaratah sè nomer 14 ponapa Al-Hikayah. Fi anna ridha syaikhi, è dhâlem nerrangaghina saongghuna ridho'an ghuru. Fi anna ridha syaikhi, è dhâlem nerrangaghina saongghuna ridho'an ghuru, afdalu, panèka lebbi afdal. Afdalu, panèka lebbi afdal min ilmihi, dhâri èlmuna syekh. Min ilmihi, dhâri èlmuna syekh. Afdalu, panèka lebbi afdal min ilmihi, dhâri èlmuna syekh. Al-Hikayah Ar-Rabi'ah Asyaratah, cerita yang nomor 14, menjelaskan sungguhnya ridho daripada seorang guru lebih afdal daripada ilmunya. Kana bâdâ asy-syaikhu pasèra Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Kana bâdâ asy-Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, pasèra Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Radhiya, moghâ-moghâ ridha Allah, pasèra Allah, anhu, dâ' ka Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Fi thalabi, è dhâlem bâkto nyarè èlmo. Fi thalabi, è dhâlem bâkto nyarè èlmo. Ketika Syekh Abdul Qadir Jilani dalam mencari ilmu, qarinan, panèka kanca. Beliau mempunyai satu teman. Oh, salah. Qarinan panèka ngancaèn. Qarinan panèka orèng sè ngancaèn. Libni Saghirati qarin. Jadi ketika beliau mencari ilmu, beliau itu punya teman, selalu bersama dengan orang yang namanya Ibni Saghir dan Abi Asrun qarin. Enga' dhâddhi bâdâ jin qarin. Jin qarin dia, setiap manusia mempunyai jin, namanya jin qarin. Qarin itu apa? Selalu menemanin. Selalu menemanin. Dhâddhi ghun lahir manossa rè bâdâ jinna. Ghun lahir bâdâ jinna manossa rè. Mangkana jin dia tao. Tèngka lakon ko' bân sèdhâ, saarè samalem tao. Mangkana, dhâddhi kan bâdâ dhukon ngolok erroh. Orèng matè olok, ha? Sapa sèdhâ? Sèngko' Opal. Opal matè, Ma'. Opal matè. Lho, bâdâ sèdhâ? Sèngko' errohna Opal. Bâdâ errohna Opal. Ta' bisa erroh rè panggil, ta' bisa. Terros apa? Ma' tao kabbhi ghi'. Jhâ' Opal apa ndak iyâ. Sakèyan dâ' iyâ apa? Jin qarin. Jin sè abhârengin molaè ghi' kènè' sampè' matè. Nyamana jin qarin. Dhâddhi bâdâ jin nyamana. Dhâddhi tadâ' carètana erroh bisa èpanggil, tadâ'. Bânnya' nyamana jin nè. Terros, Ibni Sago, ka'andi' Ibni Sago, dâ' ka Ibnu Sago. Wabni Abi Asrunah bân Ibni Abi Asrun. Dhâddhi Syekh Abdul Qadir Jailani ketika beliau mondok mencari ilmu, beliau berteman dengan namanya Ibnu Sago wa Ibni Abi Asrun. Wakhtara bân mèlè pasèra Syekh Abdul Qadir Jailani. Mèlè suhbatahuma dâ' ka ngancaèn Ibni Sago wa Ibni Abi Asrun. Beliau Syekh Abdul Qadir Jilani memilih berteman dengan keduanya. Arapa? Kenapa? Likaunihima, karena bâdâna Ibni Saga wa Ibni Asrun. Likaunihima, karena bâdâna Ibnu Saga wa Ibni Asrun ahla dzaka'in, panèka cerdas. Wa fatnatin, bân teggessa cerdas. Ahla dzaka'in panèka cerdas. Wa fatnatin, bân teggessa cerdas. Karena beliau berdua, Ibnu Saga dan Ibni Abi Asrun itu adalah orang yang cerdas. Jadi memberikan apa? Kesan terhadap kita. Mon akanca ketika è pondhuk, akanca bân orèng sè cerdas. Bertemanlah dengan orang-orang yang giat belajar. Mangkana ta' ollè è pondhuk rèya, termasuk kèng HP polè, dâ' HP polè. Arapa ma' HP, kancan HP? Karena HP rèya membawa kemales, males. HP males. Terus, dhâddhi mon akanca sè bân na'-kana' sè na'-kana' pondhuk, coba bânnè na'-kana' pondhuk, alamat. Na'-kana' pondhuk akanca bân bânnè na'-kana' mondhuk, alamat. Alamat apa? Alamat ta' pernah. Mon bân na'-kana' ta' mondhuk, kanca bi' sè dâ'. Ka bârâ', noro' ka bârâ', ka tèmor, noro' ka tèmor, ka lao', noro' ka lao', ka dâjâ, congngo', ta' kèra omor sataon. Alamat. Nolar. Alhamdulillah, terros, mangkana sè dâjâ ca'-kancaan. Lah, karena ta' ollè, ya. Ta' ollè ca'-kancaan. Arapa ma' ta' ollè ca'-kancaan, mè' ko' arapa? Ya, ghâdhi' la. Tako' nolar dhi-budhi. Ta' dhâddhi dhi-budhina sè mondhuk. Kay yasta'inu. Jadi Syekh Abdul Qadir Jailani saja mencari teman-teman yang pintar. Kay yasta'inu, sopajâ nolongin. Sopajâ minta tolong, ista'ana yasta'inu. Pasèra Syekh Abdul Qadir Jilani bihima kalabân Ibnu Saga wa Ibnu sapa? Ibnu Saga wa Ibnu Abi Asrun. Kay yasta'inu, sopajâ minta tolong pasèra Syekh Abdul Qadir Jilani bihima kalabân Ibnu Saga wa Ibnu Abi Asrun. Nah, tolong inda muraja'atil masaili, è dâlem nalèkana ngolangin pan-bârâmpan pelajaran atau masalah pelajaran padâ. Inda muraja'atil masaili, è dâlem nalèkana ngolangin pan-bârâmpan pelajaran, wa hallil musykili, bân melepas perkara sè muskil. Perkara sè bingung dia, minha, dari masail. Wa hallil musykili, bân ngelepas perkara sè kabingung, minha, dari al-masail. Wa hallil musykili, bân ngelepas perkara sè kabingung, minha, dari al-masail. Kenapa beliau ini memilih orang-orang yang pintar ketika bergaul, ketika mondok? Karena supaya Syekh Abdul Qadir Jailani tadi ketika belajar ada yang bisa diminta tolong untuk menanyakan dan juga untuk menyelesaikan masalah daripada masail tersebut. Jadi, mon andi' kanca pènter nyaman, sè dâ' ta' tao, ajhâr bisa. Sè dâ' atanya, bisa. Jadi, mon andi' kanca pènter, ya. Mon kancana budhu, mon karo budhu tok lumayan, ghi. Tako' budhu, ghi. Bângè bâ sèdhâ ka bhâreng aghânna. Artèna masengka sèdhâ mondhuk, masengka sèdhâ belajar, bân saterrossa. Nah, jiyâ bahaya. Mangkana dia, tèndhâ Syekh Abdul Qadir Jailani dia, carèta. Nyambung sèdhâ dia, mon ta' nyambung marè sèdhâ ta' paham, abit dia carèta. Sampè' dulu per. Buru marè kadhi. Ngangen. Paham jâ' carèta dâdâna? Hah? Paham? Abit ya, terus. Sampè' hatta innahum, alim luar biasa, Ibnu Saga wa Ibnu Abi Asrun jiyâ alim luar biasa, pènter luar biasa. Hatta innahum, sampè' saongghuna Syekh Abdul Qadir Jailani, Ibnu Saga, Ibnu Abi Asrun, dhâng katello jiyâ maksudnya. Hatta innahum, sampè' saongghuna rèng katello jiyâ. Sapa rèng katello? Syekh Abdul Qadir Jailani, Ibnu Saga, Ibnu Abi Asrun. Sampai tiga orang tadi, satu saat ijtama'u, panèka akompol, akompol pasèra rèng katello jiyâ. Paham rèng katello maksudnya? Hatta innahum, sampè' saongghuna Syekh Abdul Qadir Jailani beserta kaumna Usrun, ijtama'u, panèka akompol pasèra rèng katello ghellâ'. Akompol wa tasyawaru, bân amusyawarah pasèra rèng katello ghellâ'. Amusyawarah ala ay yakhruju, atas kodhu kalowar. Otabâ acabis la bhâsana dhiyâ. Ala ay yakhruju, atas kodhu acabis pasèra rèng katello ghellâ', indal ghausi, è dâ' ka kiyaè ghaus. Nyamana, asmana kiyaè. Ala ay yakhruju, atas kodhu acabis pasèra rèng katello ghellâ', indal ghausi, è dâ' ka kiyaè ghaus. Sampai suatu saat tiga orang tadi, yaitu Syekh Abdul Qadir Jilani, terus oleh Ibnu Sagha, terus Ibnu Abi Usrun, berkumpul dan bermusyawarah untuk keluar sowan terhadap Kiai Ghaus. Wis. Wa kana, sedangkan siapa Kiai Ghaus itu? Kan iyâ. Sapa ma' Kiai Ghaus dhiyâ? Ma' sampè' rèng katello la acabis, kan iyâ. Wa kana, bân bâdâ al-Ghausu pasèra Kiai Ghaus, rajulan panèka rèng lakè', masyhuran sè terkenal pasèra rajul, bil ibadati kalabân ibadah, was sholahi bân bhâghus. Rajulan panèka orèng lakè', masyhuran sè terkenal pasèra rajul, bil ibadati kalabân ibadah, was sholahi bân bhâghus. Arè. Kiai Ghaus itu siapa? Adalah orang laki-laki yang terkenal dengan ibadah dan kebaikannya. Nah, dia. Wa yuzaru bân èziyaroèn, ècabisin. Pasèra Kiai Ghaus min kullin nawahi, dari setiap, dari sabbhân-sabbhân daerah. Wa yuzaru bân ècabisin pasèra Kiai Ghaus min kullin nawahi, dari sabbhân-sabbhân daerah. Karena beliau adalah orang yang terkenal ibadahnya dan baik, setiap orang dari mana-mana sowan acabis dâ' beliau. Bânnya' tamu ya benar ya, maksudnya. Cè' sè satèya rèng wali ya. Dan terkenal lah. Bânnya' orèng sè acabis. Wa kana bân bâdâ maskanuhu ponapa dâlemma Al-Ghaus tahtal biladi panèka bâdâ neng bâbâna kottha. Bâdâ neng bâbâ. È jhurâng, è bâbâ. Rumahnya beliau ada di bawah kota. Aten ghi' ka bâbâ jhâu. Wal Habib Abdul Qadir, bân dhinèng Habib Abdul Qadir. Wal Habib Abdul Qadir, bân dhinèng Al Habib Abdul Qadir, yahussu, panèka adorong. Pasèra Al Habib Abdul Qadir, huma dâ' ka Ibnu Sagha wa ibna, sapa? Ibna? Ibna Abi Asrun. Huma dâ' ka Ibnu Sagha wa ibna Abi Asrun. Yang mendorong ketiganya untuk ziarah, untuk sowan, untuk acabis terhadap Kiai Ghaus itu adalah Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Jadi semoga dia, "Iya, mayu. Ayo kita sowan, bi, kita acabis, bi." Sè duwâ' rè bâghâ-oghâ, ghâdhi' acabis, ghâdhi' lanjâ' di. Tapè semangat Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, "Cabis, bi, cabis, cabis." Iya, Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Akhirnya beliau rè, sè kedua rè ghellem. Falamma azamu, maka è dhâlem samangsana asejjhâ pasèra katello. Falamma azamu, maka è dâlem samangsana sejjhâ pasarè katolo alal khuruji, atas kalowar. Alal khuruji, atas kalowar acabis, mon lengkap dia. Atas kalowar acabis dâ' ka Kiai Ghaus, mon lengkap. Alal khuruji, atas kalowar acabis dâ' ka Ma' Kiai Ghaus. Ketika sepakat yang tiga tadi untuk keluar sowan terhadap Kiai Ghaus, maka salah satu, apa, dari Ibnu Saqo dan Ibnu Asrun itu mengeluarkan niatnya masing-masing. Akhirnya Ibnu Saqo ghellâ' ngoca', qala, adhâbu Ibnu Saqo, pas Ibnu Saqo ngoca' dâ' ka dhâbu, "Akhruju indal Ghausi bi mas'alatin awisah." Akhruju, kalowar pasèra kaulâ, indal Ghausi, dâ' ka Kiai Ghaus, bi mas'alatin, kalabân atanya'a masalah, awisatin, sè malarat ponapa masalah. Akhruju, kalowar pasèra kaulâ, indal Ghausi, dâ' ka Kiai Ghaus, bi mas'alatin, kalabân apa? Atanya'a masalah, awisatin, sè malarat ponapa masalah. Fa as'alu, maka bhâkal atanya pasèra kaulâ hu dâ' ka Kiai Ghaus, anha, dâri mas'alah awisah. Fa as'alu, maka bhâkal atanya pasèra kaulâ hu dâ' ka Kiai Ghaus, anha, dâ' ka mas'alah awisah. Anjing. Lambene. Dan pendalan sini. Jadi perahu. Fa as'alu, maka bhâkal atanya pasèra kaulâ hu dâ' ka Kiai Ghaus, anha, dâri masalah. Fa yatahayyaru, maka bhâkal bingung pasèra Kiai Ghaus, fiha, masalah awisah. La yadri, ta' bhâkal onèng pasèra Kiai Ghaus. Fa yatahayyaru, maka bhâkal bingung pasèra Kiai Ghaus. Fiha, è dâlem mas'alatin awisah. La yadri, ta' bhâkal onèng pasèra Kiai Ghaus. Ma, dâ' ka parkara, yaqulu, sè bhâkal adhâbu pasèra Kiai Ghaus. Ma, dâ' ka parkara, yaqulu, sè bhâkal adhâbu pasèra Kiai Ghaus. Apa? Mari. Ibnu Sagha berkata, "Saya akan keluar atau sowan terhadap Kiai Ghaus dengan menanyakan masalah yang sangat rumit. Kemudian akan saya tanyakan, saya yakin Kiai Ghaus tidak akan bisa menjawabnya." Artinya ngetes ya, ada ya. Jadi, karena kedua dia pinter luar biasa, ya mon dia bi' engko' ètes kemarin. Èbi'na pertanyaan, kèng engko' yakin ta' bisa-bisa jawab makaè. Ya, bingung bi' engko'. Nah, dia bingung, ta' bisa jawab kemarin. Ya, sè can Ibnu Sagha. Jadi, kèngèng dia, ada nyambung dia, orang cerita nyambung. Jadi, Ibnu Sagha dia keluar, asowan, acabis dâ' ka Kiai Ghaus, kalabân niat ngetes ya, ilmu. Ngetes ilmu, diberi pertanyaan, sekiranya ta' bisa aja jawab. Wis, Ibnu Sagha. Jadi ya, wa Ibnu Abi Asrun. Wa qala, bân adhâbu Ibnu Abi Asrun, pasèra Ibnu Abi Asrun dâ' ka dhâbu, "Wa ana as'aluhu an mas'alatin la ara madza yaqulu fiha." Wa ana, bân dhinèng kaulâ, as'alu, panèka bhâkal atanya pasèra kaulâ hu dâ' ka Al-Ghaus. Ma'nana padâ di attas, ya. Atanya an mas'alatin, dâri sèttong masalah, la ara, ta' ngaonèngè pasèra kaulâ, hu dâ' ka Al-Ghaus, madza, dâ' ka parkara, la ara, ta' nèngalè otabâ ta' onèng pasèra kaulâ. La ara, ta' ngaonèngè bhâsana kaulâ Huda ka Al-Ghaus. Madza, dâ' ponapa? La ara, ta' nèngalè otabâ ta' ngaonèngè bhâsana kaulâ Huda ka Al-Ghaus. Madza, dâ' ponapa? Nyebbo'. Yaqulu, sè bhâkal adhâbu bhâsana Al-Ghaus. Fiha, è dâlem masalah. Madza, dâ' ponapa? Yaqulu, sè bhâkal adhâbu bhâsana Al-Ghaus, dâ' kamma, ila. Mon lengkap di mana? Yaqulu, sè bhâkal adhâbu bhâsana Al-Ghaus, dâ' kamma, fiha, è dâlem masalah. Ibnu Saqaf berkata, "Adapun saya akan menanyakan satu masalah, cuman saya tidak tahu apa yang akan dijawabkan oleh Kiai Ghaus." Jadi pertanyaannya ya, jadi mon Ibnu Saqaf lakar nentang, ma' Kiai Ghaus ta' bisa jawab dia tentang pertanyaan. Engko' bhâkal ngibâ masalah sè cè' malar deh, pertanyaan ilmu sè sakèran ma' Kiai Ghaus ta' bisa ajawab. Mon Ibnu Asron, jâ, sèngko' ngibâ masalah, lakar atanya. Lakar atanya masalah, engko' ta' tao apa pendapat dâggi' ma' Kiai Ghaus, ya. Jadi maksudnya, jadi mon Ibnu Asron lebih ringan. Engko' sè atanya, lha engko' dhibi' ta' tao apa pendapat Kiai Ghaus dâggi'. Paham jâ, kan, Bu? Mon Ibnu Saqaf, jâ, sèngko' atanya perkara sè malarat, bhâkal ètanya'aghi bi' engko', bân bhâkal bingung dâggi' ma' Kiai, ta' bisa jawab dâggi'. Nah, ya. Mon Ibnu Abu Asrun, jâ, engko' atanya tok. Engko' ta' tao jawabna apa dâggi' dia. Paham? Akhirnya sè kedua ngoca' dâ' Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, "Sè atanya apa?" Iya, faqala. Faqala, maka adhâbu bhâsa Ibnu Saqaf wa Ibnu Asrun, lahu, dâ' Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, adhâbu dâ' ka lafat, "Wa anta ya Abdul Qadir." "Wa anta," bân dhinèng sampèyan, "ya Abdul Qadir, wahai Abdul Qadir." Syekh Abdul Qadir tanya apa sih kemarin? Nah, dia kan andi' pertanyaan masing-masing, Ibnu Saqaf andi' pertanyaan, Ibnu Abu Asrun andi' pertanyaan. Sè kedua tanya Syekh Abdul Qadir, "Sè tanya apa kemarin?" Nah, faqala, maka adhâbu bhâsana Syekh Abdul Qadir. Faqala, maka adhâbu bhâsa Abdul Qadir. Lapar. Na' kodhung èkakana. Apa dhâbuna Syekh Abdul Qadir? "Wa ana akhruju ilaihi liziyarah." Wa ana, bân dhinèng kaulâ, akhruju, panèka bhâkal kalowar bhâsana kaulâ, ilaihi, dâ' ka Al-Ghaus. Wa ana, bân dhinèng kaulâ, akhruju, panèka bhâkal kalowar bhâsana kaulâ, ilaihi, dâ' ka Al-Ghaus, liziyarati, untuk acabis, liziyarati, untuk acabis, multamisan, halè orèng sè nyarè, min barakatihi, dâri barokana Al-Ghaus. Min barakatihi, dâri barokana Al-Ghaus. Multamisan, halè nyarè, min barakatihi, dâri barokana Al-Ghaus, ghaira sa'ilin, halè ta' atanya, ghaira sa'ilin, halè ta' atanya, lahu, dâ' ka Al-Ghaus, an syai'in, dâri bhârâng. Ghaira sa'ilin, halè ta' atanya, lahu, dâ' ka Al-Ghaus, an syai'in, dâri bhârâng. Jâ' mon engko' kè, nah, ca' Madhurâna kè. Enjâ', engko' coma acabis tok. Nyarè barokana tok, tanya-tanya engko'. Itu, ah. Dhâbuna Syekh Abdul Qadir Jailani apa? Kalau saya hanya untuk ziarah saja, untuk cari barokah, tidak akan pernah menanyakan apa-apa. Mending Madhurâna, enjâ' engko'. Acabis tok nyarè barokah jâ. Tanya-tanya apa? Wis. Fa inna mitsla hadza, maka saongghuna panèka sapadâna, panèka saongghuna, panèka polè. Maka saongghuna, fa inna mitsla hadza, maka saongghuna panèka sapadâna panèka Al-Ghaus. Panèka pertama jâ panèka isimma, khabar in. inna. Panèka kedua isim isyarah. Fa inna mitsla hadza, maka saongghuna panèka sapadâna panèka al-Ghaus. Salah. Salah, salah, salah. Fa inna mitsla hadza, maka saongghuna pa-napa. Nah, iyâ. Mon inna, apa, mon kana tarfa'ul isma wa tansibul khabar. Mon inna tansibul isma wa tarfa'ul khabar, sabhâligghâ. Fa inna mitsla hadza, maka saongghuna pa-napa sapadâna panèka. Sapa nyaman? Al-Ghaus masyghulun, baru satèya khabarra bicara fa masyghulun panèka sibuk. Apa ca' Arabba sibuk? Masyghul, ana masyghul. Sibuk bima kalabân parkara huwa sè dhinèng emma, a'dhamu panèka lebbi aghung ponapa emma, min dzalika dhâri ka'dissa' ilmu. Iyâ. Masyghulun panèka sibuk bima kalabân parkara huwa sè dhinèng emma, a'dhamu panèka lebbi aghung min dzalika dhâri ka'dissa'-ka'dissa' ma. Iyâ, min dzalika dhâri ka'dissa' al-ilmu, iyâ. Wa hiya bân dhinèng ma huwa a'dham min dzalik. Wa hiya bân dhinèng ma huwa a'dhamu min dzalik, al-hadratu panèka neng ajunna Allah. Wa hiya bân dhinèng ma huwa a'dhamu min dzalik, al-hadratu panèka neng ajun Allah, al-ahadiyatu as-samadiyah. Coba kamus, as-samadiyah. Di terjemahan Quran. Kan bâdâ Quran terjemahnya. Allahus Samad, ya. Al-ahadiyatu sè bângsa sèttong ponapa al-hadrah, as-samadiyah sè bângsa Allahus Samad. Engkol huju lho. Somad. As-Samadiyatu sè tempadhâ mondhut ponapa al-hadrah al-ahadiyah. Sè bângsa tempat mondhut ponapa al-hadrah al-ahadiyah. Wis. Apa kata Syekh Abdul Qadir Jailani? Mon sèngko' enjâ' tanya-tanya'anna, cuman ko' niat dâ' polè aziarah, aca bisa nyarè barokan beliau. Arapa ma' tanya-tanya, fa inna mitsla hadza, mon rèng lakè' kadhi rèya, mon kèyaè kadhi rèya, sibuk la. Sibuk kalabân parkara sè lebbi agung daripada pertanyaan ko' bân sè dhâri la. Apa parkara ghellâ'? Sibuk kalabân al-hadrah al-ahadiyah as-samadiyah, sibuk kalabân Ghustè Allah. Intinya dhâ' la, sibuk kalabân Ghustè Allah. La bânnè tingkatanna kadhi rèya, mon tingkatan artèna ghi' mon tingkatan syariat, engko' bân sè dhâ' tingkatan syariat. Bâdâ sè tingkatan hakikat, bâdâ polè neng tingkatan ma'rifat, tagghiyân polè. Yes. Artèna dhâbuna Syekh Abdul Qadir Jailani, mon kèyaè Ghaus rèya andi' kesibukan sè lebbi agung daripada sibuk ko' bân sè dhâ' rèya. Kalau sibuk ko' bân sè dhâ' nyarè èlmo, mon dhâ' enjâ' tingkatna tagghiyân polè, neng ma'rifat la. Bânnè karo neng syariat. Akhèrra Syekh Abdul Qadir Jailani ta' tanya apa-apa. Sè Abi Ibn Mas'ud jâ ghellâ' niat ngetes, dâ' remma ta' bisa ajâwâb. Sè Ibnu Abu Saqqa rèya atanya la kan, ta' tao apa jawabanna lagi. Wis. Sepakat, keluar akhirnya. Fa kharaju, maka Acabis, ma'nana kharaja, ma'nana kalowar asli, tapè acabis la terros. Fa kharaju, maka acabis pasèra rèng katello, ala hadzil maqasidi, atas panèka pan-bârâmpan tojjhuwân, wan niyati, bân pan-bârâmpan niyat. Ala hadzil maqasidi, atas pan-bârâmpan tojjhuwân, wan niyati, bân pan-bârâmpan niyat. Kemudian mereka bertiga sepakat keluar sowan terhadap Kiai Ghaus dengan tujuan mereka masing-masing dan niat mereka masing-masing. Maka innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa. Setiap sesuatu sesuai kalabân niat, dan setiap orang akan mendapatkan sesuai dengan niat. Dhâddhi niat apa bhâghus. Niatta Ibnu Sago ngettessa. Niatta Ibnu Abi Asun atanya. Dâ' remma jawabanna. Syekh Abdul Qadir Jailani niatta nyarè barokat tok. Ta' lebbi dhiyâ. Fadakku, maka noktok pasèra rèng katello ghellâ'. Ba alaihi, atas, apa, Al-Ghaus, babad dari, dâ' ka labângnga dâlem. Fadakku, maka noktok pasèra rèng katello ghellâ', alaihi, atas Al-Ghaus, babad dari, dâ' ka labângnga dâlem. Wa fataha, bân mokka', lahum, dâ' ka rèng katello ghellâ', Al-Ghausu, pasèra Kiai Ghaus. Wa fataha, bân mokka', lahum, dâ' rèng katello ghellâ', Al-Ghaus, pasèra Kiai Ghaus. Akhirnya mereka bertiga mengucapkan salam atau menoktok, "Assalamualaikum." Akhirnya dibukakan oleh Kiai Ghaus, wa abta'ah, bân malambat pasèra Kiai Ghaus. Wa abta'ah, bân malambat pasèra Kiai Ghaus, alaihim, atas rèng katello ghellâ', fil khuruji, è dâlem kalowar, fil khuruji, è dâlem kalowar. Fil khuruji, è dâlem kalowar. Mancing jiplak. Ngantok, ya? Hah? Majalan TV. Hah? Lanjut tadi, Ro. Fil khurujil mukarrar ilaihim, dâ' ka rèng katello ghellâ'. Ilaihim, dâ' rèng katello ghellâ'. Tapè, Bapak Kiai Ghaus tadi keluarnya lambat, sengaja èpamit. Tok-toka dibuka labâng, tapè ta' entar keluar, ètorot. Sè katello ghellâ', èpamit. Akhirnya samponna keluar beliau, samponna abit keluar, samponna keluar, fa ba'da muddatin. Maka è dâlem samponna masa, fa ba'da muddatin, maka è dâlem samponna masa, dakhala, maso' pasèra Kiai Ghaus alaihim, otabâ bhâsana dakhala nemmonin. Bâdâ paham sih, dâ. Dakhala nemmonin pasèra Kiai Ghaus alaihim, dâ' ka sè rèng katello ghellâ'. Samponna bâkto sè cokop abit, akhirnya ètemmonin bi' Kiai Ghaus ghellâ'. Wa huwa, halè dhinèng Al-Ghaus, maghdhabun, panèka duka. Wa huwa, halè dhinèng Al-Ghaus, maghdhabun, panèka, panèka duka. Labasa, ngangghuy pasèra Al-Ghaus khil'atal wilayah, dâ' ka kalambhi kawaliyân. Khil'atal wilayah, dâ' kalambhi kawaliyân. Wa huwa, halè dhinèng Al-Ghaus, maghdhabun, panèka duka, labasa, ngangghuy pasèra Al-Ghaus khil'atal wilayati, dâ' ka kalambhi kawali. Akhirnya temmonin dukana langsung. Langsung keluar kawalina. Abit sè temmona, tinggal temmonin, walin èangghuy, kawalina èangghuy, dukana neng katello kakè. Sambi kalowar, ghi' ta' nya-tanya'an pa-apa, ghi' ta' ngoca' pa-apa sè katello rè langsung ngoca', "Wa qala ban adhabu." Pasèr al-Ghaus lahum dâ' ka rèng katello ghellâ'. Wa qala ban adhabu, pasèr al-Ghaus lahum dâ' rèng katello. Langsung ngoca'. Langsung èkoca'. Sabellunna bârâng ghi' neng-enneng, ghi' ta' ngoca' apa, ghi' ta' ngabâlâ maksodda sè tello rè apa. Langsung, "Ama anta ya ibnas Saghar. Ama anta, anapon dhinèng sampèyan ya ibnus Saghar, wahai Ibnu Saghar." Sèdhâ, Ibnu Saghar. "Kharajta, kalowar pasèra sampèyan, ilaina, dâ' kaulâ. Kharajta, acabis pasèra sampèyan, ilaina, dâ' kaulâ. Kharajta, kalowar pasèra sampèyan, ilaina, dâ' kaulâ, takhtabiru." Halè niyat ngettessa pasèra sampèyan, na dâ' kaulâ sadhâjâ. Takhtabiru, halè niyat ngettessa pasèra sampèyan, na dâ' kaulâ sadhâjâ. An mas'alati kadza, dâri mas'ala saka'dinto. Langsung ketemu. Sèdhâ, Ibnu Saghar. Sèdhâ dâ' enna' koro entar ngettessa engko' sèdhâ. Iyâ. Dâri pertanyaan dhiyâ sè tessa sèdhâ. An mas'alati kadza, an mas'alati kadza, dâri mas'ala sapanèka. Kakè tanya dhiyâ kan? Padahal Ibnu Saghar ghi' ta' tanya. Kakè tanya dhiyâ kan? Anu deh. Ya' jawabanna, ya' kètabbhâ, ya' halamanna, ya' juz'a, kabâlâ kabbhi. Padahal ghi' ta' ngabâlâ Ibnu Saghar. Fajawabuhu, maka dhinèng jawab masalah kadza panèka saka'dinto. Fajawabuha, maka dhinèng jawabna masalah kadza panèka saka'dinto. Wa hiya, bân dhinèng masalah fi kitabi kadza panèka bâdâ è dhâlem kètab sapanèka. Fi sahifati kadza, è dhâlem halaman sapanèka. Fi kitabi kadza, è dhâlem kètab sapanèka, fi sahifati kadza, è dhâlem halaman sapanèka. Wa bayyana, bân ajhellasaghi, pasèra sè, apa, Kyai Ghaus, lahu, dâ' Ibnu Saghar, dzalika, dâ' ka'dissa masalah. Wa bayyana, bân ajhellasaghi pasèra Kyai Ghaus, hu, dâ' ka Ibnu Saghar, dzalika, dâ' ka'dissa masalah. Nyapo? Sèdhâ kalowar dâ' enna' coma ngettessa engko'. Atanya rèya kan? Ya' jawabanna. Kètabbhâ arowa, juz'a sakèyan, halamanna sakèyan, akhirnya jhellasaghi kabbhi. Jhellasaghi, Bu. Padahal ghi' ta' ngabâlâ pertanyaanna. Nah, dhiyâ waliyun min awliyaillah. Wa qala, bân adhâbu pasèra Al-Ghaus lahu, dâ' ka Ibnu Saghar. Adhâbu dâ' ka lafal, "Ukhruj fa inni ara nar, fa inni ara naral kufri taltahibu baina adla'ika." Keluar, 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 keluar. Iyâ. Kalowar dhuli sèdhâ. Engko' ngatèla' sèdhâ bâdâ neng bâdânna sèdhâ apoyya kakufuran. Ukhruj, kalowar pasèra sampèyan. Fa inni, maka saongghuna kaulâ. Ara, panèka nèngalè pasèra kaulâ, naral kufri, dâ' ka apoyya kakufuran. Taltahibu, panèka apa nyaman? Alap-ghilap. Ponapa narul kufru? Narul kufri baina adla'ika, è dhâlem antarana pan-bârâmpan tolang roso'na sampèyan. Baina adla'ika, è dhâlem antarana pan-bârâmpan tolang roso'na, kalowar. Engko' ngatèla' sèdhâ suatu saat bhâkal kufur. Intina, yâ. Sèdhâ suatu saat bhâkal matè dhâlem kabâdâ'ân kafir. Oh, langsung èdhukânin, langsung èosèr, langsung èkoca'aghi sèdhâ suatu saat bhâkal matè dhâlem kabâdâ'ân kafir. Ta' bâbâ cè' dhâgâ'in, maraèn sabânaèn, tang mèjârin, mènè bâtoraèn. Nah, bâdân sabâ' dhisèra, cè' dhâgâ kèttona. Wis. Wa amma anta, ngetter bu, ini lah. Sè kedua ini ngetter. Ya, ya. Wa amma anta ya ibna Abi Asrun. Anapon dhinèng sampèyan ya ibna Abi Asrun, he Ibnu Abi Asrun. Saya di setia, ya, Nak. Iya. Fa kharajta, maka kalowar pasèra sampèyan. Tas'alu, halè atanya pasèra sampèyan, na dâ' kaulâ sadhâjâ, an mas'alati ilmiyatin, dâri masalah ilmu. Fa kharajta, maka kalowar pasèra sampèyan, tas'alu, halè atanya pasèra sampèyan, na dâ' kaulâ sadhâjâ, an mas'alatin, sèttong masalah, ilmiyatin, sè bhâsa ilmu, ponapa masalah. Ilmiyatin, sè bhângsa ilmu, ponapa masalah. Cè' dhiyâ, Bal. Sokettung sè dhukku bârâ'. Ghi' tèdung, yâ. Cè' mancèng ghi' serendhu. Wa Akhrajta, makalowar sampèyan, tas'alu, atanya sampèyan, an mas'alatin, sèttong masalah, ilmiyatin, sè bângsa ilmu, ponapa al-mas'alah. Litara, sopajâ ngaonèngè bâ sampèyan, ma, dâ' ka parkara, naqul, sè adhâbu bâ sè kaulâ sadhâjâ, fiha, è dâlem masalah. Litara, sopajâ nèngalè bâ sampèyan, otabâ ngaonèngè bâ sampèyan. Litara, sopajâ ngaonèngè bâ sampèyan, ma, dâ' parkara. Ta' bâgi, cè' cangkemma ta' bâ, heran kok jârèya. Sabâ' cangkemma kamar ghi' lagghu' ghi. Cè' ghi' bâgi. Ta' bâ sè ghi' bâgi. Cangkem andi' cèthak ta' bâ, sabâ' è kamar ghi' lo. Usa ghi' bâ. Terus, litara, sopajâ ngaonèngè bâ sampèyan, ma, dâ' ka parkara, naqulu, sè adhâbu bâ sè kaulâ sadhâjâ, fiha, è dâlem masalah. Iyâ, dhinèng masalah kadhâ panèka saka'dinto. Iyâ, dhinèng masalah kadhâ panèka saka'dinto, wa jawabuha, bân dhinèng jâwâbbhâ masalah kadhâ panèka saka'dinto. Fi kitabi kadhâ, è dâlem kètab saka'dinto. Fi kitabi kadhâ, è dâlem kètab saka'dinto. Iyâ, dhinèng masalah kadhâ panèka saka'dinto, jawabuha, bân dhinèng jâwâbbhâ masalah kadhâ panèka saka'dinto, fi kitabi kadhâ, è dâlem kètab saka'dinto. Terus. Sèdhâ, Ibnu Asrun. Sèdhâ kalowar coma atanya masalah ilmu ka engko'. Sèdhâ terro tao ca'na jâwâbhân, kan? Jiyâ masalana, jâwâbbhâ sakèyan, neng kètab sakèyan. Nah. Kalowar. Nah, soro kalowar kèya. Kalowar sèdhâ la. Ukhruj, kalowar bâ sampèyan, fa inni, maka saongghuna kaulâ, ara, panèka nèngalè pasal kaulâ, ad-dunya, dâ' ka dhunnya, takhra, panèka asojud ponapa dhunnya, alaika, ka attas sampèyan. Ukhruj, kalowar cara pasal sampèyan. Fa inni, maka saongghuna kaulâ. Fa inni, maka saongghuna kaulâ. Ara, panèka nèngalè pasal kaulâ. Ad-dunya, dâ' ka dhunnya, takhra. Panèka asojud ponapa dhunnya, alaika, dâ' sampèyan. Sèdhâ satu saat bhâkal èkellèngè dhunnya sèdhâ. Sèdhâ suatu saat bhâkal èpasibuk kalabân dhunnya sèdhâ. Kalowar, kalowar, kalowar. Nah. Dhâddhi sè Ibnu Sako jiyâ bi' Kè Al-Ghaus jiyâ ètemmo jhâ' matèya kalabân kabâdâ'ân kafir, bhâkal maso' naraka. Sè Ibnu Abi Asrun sareng Kè Ghaus bhâkal èpasibuk kalabân dhunnya. Wa amma anta ya waladi. Dhâddhi, ya, dhâbuna Syekh Abdul Qadir Jailani. Wa amma anta ya waladi, anapun dhinèng sampèyan, ya waladi, wahai ana' kaulâ Abdul Qadir, wahai Abdul Qadir. Wa amma anta, anapun dhinèng, bân dhinèng, anapun dhinèng sampèyan, ya waladi, wahai ana' kaulâ Abdul Qadir, wahai Abdul Qadir. Mon sèdhâ Abdul Qadir. Sèdhâ Abdul Qadir, kharajta, kalowar sèdhâ, pasal sampèyan, acabis pasal sampèyan. Kharajta, kacabis pasal sampèyan, taltamisu, halè nyarè pasal sampèyan, barakatina, dâ' pan-barokah kaulâ sadhâjâ. Kharajta, kalowar pasal sampèyan, taltamisu, halè nyarè pasal sampèyan, barakatina, dâ' barokana, dâ' pan-barokah kaulâ sadhâjâ. Wa matlubuka, wa matlubuka. Mon sèdhâ Abdul Qadir, sèdhâ kan dâ' enna' coma nyarè barokah. Insyaallah sèdhâ bhâkal ngasèllaghi barokah. Wa matlubuka, bân dhinèng parmènta'anna sampèyan, insyaallah, lamon kasokan Allah, pasal Allah, hasilun, panèka hasèl. Ponapa matlubaka? Wa matlubuka, bân dhinèng parmènta'anna sampèyan, insyaallah, insyaallah, mon kasokan Allah, pasal Allah, hasilun, panèka hasèl, ponapa matlubaka? Sèdhâ insyaallah hasèl sèdhâ. Ollè barokah sèdhâ. Kan dâ' enna' lakar terro ollè barokah sèdhâ. Wa ka'anni, bân akantha-kantha saongghuna kaulâ, bika, kalabân sampèyan, taqul, adhâbu pasal sampèyan. Wa ka'anni, bân akantha-kantha saongghuna kaulâ, bika, kalabân sampèyan, taqul, adhâbu pasal sampèyan, qadami hadhihi ala raqabati kulli waliyyin. Qadami dhinèng, dâ' kadhâbu qadami lahiri. Ma'nana, qadami dhinèng soko kaulâ. Hadhihi, èngghi ropana qadami, ala raqabati kulli waliyyin, panèka attas sabbhân-sabbhân sèrana atas sèrana sabbhân-sabbhân orèng wali. Ala raqabati kulli waliyin, atas sèrana sabbhân-sabbhân rèng wali. Ya, cokop bâdâ iyâ. Sèdhâ tang ana' Abdul Qadir. Sèdhâ kan dâ' enna' cari-cari barokah. Insyaallah bhâkal ollè barokah sèdhâ. Bân suatu saat sèdhâ bhâkal, apa? Suatu saat sokon sèdhâ bâdâ neng attassa cèthagghâ rèng, sabbhân-sabbhân rèng wali. Artèna apa? Sèdhâ bhâkal dhâddhi katowana rèng wali suatu saat. Bhender. Cèthagghâ Syekh Abdul Qadir Jailani sampè' satèya, bânnè madhimma Syekh Abdul Qadir Jailani sampè' è dimma bilâ Syekh Abdul Qadir Jailani, Syekh Abdul Qadir Jailani. Barokah. Fa kharaju, maka keluar, jami'uhum, pas sakabehna rèng katello, indal Ghausi, dâri Kèyaè Ghaus. Fa kharaju, maka keluar, jami'uhum, pas sadhâjâna rèng katello ghellâ', indal Ghausi, dâri Kèyaè Ghaus. Indal Ghausi, dâri Kèyaè Ghaus. Mon in ta' ma'na, pènter in. Mancing in, mancing in. Orèng ama'na in maèn bolpen jadi in. Mancing. Nah. Dhâddhi mayoret. Orèng drum band. Akhirnya tiga orang tadi semua ketiga-tiganya keluar. Satèya abahas hasil satèya. Hasil sè èdhâbuwâghi. Intin katello rè acabis dengan bhidhâ-bhidhâ niyat. Sè niyadhâ Ibnu Sagok ngettessa. Sè niyadhâ Ibnu Asrun, iyâ atanya tentang ilmu. Sè niyadhâ Syekh Abdul Qadir Jailani nyarè barokah. Akhirnya sesuai kabbhi ghellâ' èjâwâb bân sè duwâ' èghighiri, Syekh Abdul Qadir Jailani èdu'aaghi insyaallah ollè barokah bân bhâkal dhâddhi katowana rèng wali. Akhirnya, dhina marè keluar molè bâng-sèbâng ghellâ', dhina molè, marè mondhuk molè, karo bi'-dhibi' bâng, fama madot. Fama madot, maka ta' lèbât, muddatun, ponapa sèttong masa. Muddatun, ponapa sèttong masa, yasiratun, sè sakonè' ponapa muddah. Yasiratun, sè sakonè' ponapa muddah. Illa wa du'iya, kecuali èyundang. Ibnu Saqa, apa sè Ibnu Saqa? Bi amril maliki, kalabân parèntana rajâ. Tidak lewatlah waktu yang sedikit kecuali Ibnu Saqa tadi diundang oleh raja, diperintahkan li ayyasira, sopajâ kodhu ajhâlân pasèra Ibnu Saqa ila ulama'in Nasara, dâ' ka ulama'an orèng Nasara. Akhirnya Ibnu Saqa rèya terpilih oleh raja, diutus oleh raja untuk berdebat dengan ulama'an orèng Nasara, Nasrani, Kristen. Jhâ' la pènter Ibnu Saqa rèya. Dhâddhi jadi utusan delegasi kerajaan. Angghâ. Kadi sèdhâ dhâddhi bahsul masail. Èkèrèm dimma? Èkèrèm presiden. Adebat bân sapa? Adebat bân pastor. Oh, angghâ sih. Kan angghâ kan? Jhâ' la raja sè mèlè, presiden sè mèlè untuk adebat bân pastor, umpama. Ila ulama'in Nasara, dâ' ka ulama Nasara. Fayujadilu, maka adebatin pasèra Ibnu Saqa. Fayujadilu, maka adebat pasèra Ibnu Saqa. Adebat lahum, dâ' ka ulama'in Nasara. Jadi, jadi utusan delegasi dari kerajaan untuk berdebat dengan ulamanya orang Nasrani. Arapa? Li'anna malikahum thalaban minal muslim. Li'anna malikahum, karena saongghuna rajana Nasara. Thalaba, panèka mondhut pasèra malikuhum, min malikil muslimina, dâri rajana pan-bârâmpan orèng Islam. Min thalabil muslimina, dâri rajana pan-bârâmpan Islam. Mondhut a'lama ahli baladi, dâ' palèng alèma pendudukna malikil muslim. A'lama ahli baladi, dâ' palèng alèma pendudukna malikil Muslim. Liyujadilu, sopajâ adebat. Sopajâ ngadebat pasèra ulama Nasara hudhâ ka a'lama ahli baladi. Yujadilu, sopajâ ngadebat pasèra ulama Nasara hudhâ ka a'lama ahli baladi. Karena rajanya orang Nasrani meminta terhadap rajanya orang Muslim, orang yang paling alim di daerahnya, supaya berdebat dengan apa? Ulama Nasrani. Dari Nasrani rè bâdâ palèng alim, dari Muslim bâdâ palèng alim. Dhâddhi soro nyarè padâ rèng alim kabbhi, sapa sè mennang dia. Akhirnya karena palèng a'lam neng daerah jiyâ Ibnu Sago, yutuslah Ibnu Sago untuk adebat kalabân ulama orèng Nasrani. Akhirnya fajama'a, maka kompol ahlul baladi, pasèra penduduk kota gitu. Fadallu, maka nuduwaghi pasèra ahlul baldah hudhâ ka malikil muslim. Fadallu, maka ngompolaghi. Hudhâ ka malikul muslim, pasèra ahlul baldah, hudhâ ka malikul muslim, ala Ibnu Saqo, atas Ibnus. Akhirnya penduduk ghellâ' sepakat menunjukkan, mengutus atau memberitahu kerajaan ghellâ' bahwa yang paling pantas dan paling patut untuk diutus berdebat dengan ulama Nasara adalah namanya Ibnu Saqo. Oh, Ibnu Saqo ka'dinto palèng alim. Wa qalu, bân adhâbu pasèra ahlul baldah. Adhâbu dâ' ka huwa adzka wa a'lam. Wa dhinèng Ibnu Saqo, al-adzka'u panèka sè palèng cerdas. Wal a'lamu bân palèng pènter. Dhâddhi rajâ rè nyarè, sapa sè palèng pènter kana' neng tambhâ rèya. Oh, bâdâ ka'dissa' palèng cerdas, palèng alim, mon karo yutus bahsul masail. Mon karo yutus debat nyamana Ibnus Saqo. Fa amarahu ayyarhila, fa amara, maka marènta pasèra malikil muslim, hudhâ ka Ibnus Saqo, marènta ayyarhila dâ' kodhu ajhâlân pasèra Ibnus Saqo, ajhâlân ila jihatin Nasara, dâ' ka arana orèng Nasara. Ila jihatin Nasara, dâ' ka arana orèng Nasrani. Terus. Ila jihatin Nasara, dâ' ka arana orèng Nasara. Akhirnya oleh raja diberi mandat, diperintahkan untuk menuju daerah orang Nasrani tadi, falamma wasala. Nah, satèya mulai. Falamma wasala, maka lem samangsana dâpa' pasèra Ibnu Saqo baladahum, dâ' ka daerah Nasrani. Mun secara sekilas kan nyaman, yutus raja, mesti ollè pèssè, bangga abâ' karena diutusna raja untuk berdebat. Sè dâ' utusan, oh, ta' osa presiden, keluar satambhâ, mewakilin tambhâ neng Sampang. Sapa wakilin tambhâ? Oh, sè mewakilin tambhâ. Untuk bahsul masail, perwakilan di satambhâ kabbhi. Kan bangga. Arèya bânnè karo perwakilan tambhâ, perwakilan negara. Bânnè karo negara, perwakilan antara muslim bân non muslim untuk adebat. Akhirnya keluar, sampun dâpa' neng daerah Nasrani, ro'a maka nèngalè pasèra Ibnu Saqo. Ro'a maka nèngalè pasèra Ibnu Saqo, imro'atan dâ' ka rèng binè'. Coba bân rèng binè' pasèra. Nasraniyatan sè bângsa Nasrani pasèra imro'ah. Ternyata Ibnu Saqo ini bertemu dengan perempuan yang Kristen. Nasara rè Kristen. Raddhin. Fa'asyaqa, maka lebur pasèra Ibnu Saqo dâ' ka imro'atan Nasraniyatan. Waftatana, bân dhâddhi kafitna, dhâddhi kacobâ. Waftatana, bân dhâddhi kacobâ pasèra Ibnu Saqo biha kalabân imro'atan Nasraniyatan. Ternyata sekarang ketika sampai di daerah orang Kristen, ada orang perempuan Nasrani. Ibnu Saqqatah dicinta, lebur, dan bân dhâddhi kacobâ. Rèng binè' ghellâ' dhâddhi cobâ'ân ka Ibnu Saqqatah. Jhâ' lebur, tercinta lah. Semua sudah tertutupin. Ketika cinta, apa, Jan? Apa, Jan? Tai kucing rasa coklat. Apa coba, bilang? Wis, ada cinta, la mabuk cinta, Ibnu Saqqatah cinta, sala lebur lah. Rèng binè' ghellâ'. Oh, akhirnya èpènta. Fa khataba, maka ngelamar, alamar. Pas Ibnu Saqqatah hadza ka imro'ah. Alamar min abiha, dari bapa'na imro'ah. Jhâ' ada cinta, ongghuwân, èkènterrè ka romana, èpènta. Fa aba, maka ta' poron pasèra abiha. Calaka', ta' ellem bapa'na. Ta' ellem kecuali bâdâ syarat. Apa syaratnya? Illa ayyadkhula, kecuali kodhu maso'. Pasèra Ibnu Saqqatah fi dinihim, è dâlem aghâma Nasara, wal iyadzu billah, naudzubillah ya Rabb. Illa ayyadkhula, kecuali kodhu maso' pas Ibnu Saqqatah fi dinihim, è dâlem aghâmana Nasraniyah atau Nasara. Kemudian Ibnu Saqqatah mengkhitbah, meminta apa? Melamar perempuan tadi, tapi sayang seribu sayang, orang tuanya tidak mau dengan syarat, orang tuanya tidak mau sampai Ibnu Saqqatah tadi mau masuk dalam agama Nasrani, wal iyadzu billah. Jhâ' ada cinta, èkennèng cobâ nèbbi, padahal alim, bânnè ta' tao jhâ' dhusa. Ta' latè polè mon cangkem ta' bhâghus bâdâ nasi deh. Cè' yakin arè. Paham? Jhâ' cinta sala luar biasa ka sè binè'. Akhirnya apa terjadi? Fadakhala, maka maso'. Pas Ibnu Saqqatah dinahum, dâ' ka aghâma Nasara, wa tanassara, bân beragama, bân beragama Nasara, pas Ibnu Saqqatah. Jeng. Kala' nadhuman, jeng. Nadhuman sebatas. Wa tanassara, bân beragama Nasara, pas Ibnu Saqqatah. Akhirnya maso' ongghu ka aghâma Kristen bân dhâddhi orèng, nas'alukas salamah, nas'alullah salamah wal afiyah min dzalik. Amin. Nas'alu, nyo'on pasèra kaulâ, kaulâ sadhâjâ, nas'alu, nyo'on pasèra kaulâ sadhâjâ, Allah, dâ' ka Allah. Nas'alu, nyo'on pasèra kaulâ sadhâjâ, Allah, dâ' Allah, as-salamata, dâ' ka salamet, wal afiyata, bân sehat. Min dzalika, dâri ka'dissa-ka'dissa. Murtad, dâ' iyâ. Min dzalika, dâri ka'dissa-ka'dissa murtad. Moghâ-moghâ engko' bân sadhâjâ sareng Allah Ta'ala èpasalamet dâri murtad. Amin. Sadhâjâ, engko' nyoba, Pangèran. Dhâddhi Ibnu Saqqo rèya kenyataan. Ternyata apa yang dikatakan Kiai Ghaus jadi kenyataan terhadap Ibnu Saqqo, menjadi orang yang kufur, orang yang selamanya masuk neraka dengan lantaran, dengan sebab apa? Sebab apa? Lebur ka rèng binè' Nasrani. Akhirnya, karena rèng binè' ghellâ' ta' ellem, bapa'na ghellâ' ta' ellem, mon Ibnu Saqqo ta' maso' Kristen, akhirnya iyain, diiyakan oleh Ibnu Saqqo, dhâddhi murtad maso' Kristen, wal iyadzu billah. Terus, satèya Ibnu Abi Asrun. Wa amma Ibnu Abi Asrun, anapun dhinèng Ibnu Abi Asrun, fawalla, maka menguasakan. Hu, dâ' ka Ibnu Abi Asrun, al-Maliku, pas raja. Fawalla, maka apanya? Menguasakan. Abri kekuasaan. Hu, dâ' ka Ibnu Asrun, al-Maliku, pas raja, abri kekuasaan. Amral auqafi, dâ' parkara pan-bârâmpan wakaf. Wa shadaqati, bân pan-bârâmpan zakat. Amral auqafi, dâ' parkara pan-bârâmpan wakaf, wa shadaqati, bân pan-bârâmpan zakat. Ternyata Ibnu Abi Asrun ketika pulang, dipilihlah oleh raja menjadi orang yang mengurusin masalah wakaf dan masalah zakat. Oh, akhirnya, jhâ' pèssè bânnya' sè tegghu'. Iyâ, sakonè' bânnya'an ngèco'. Fa'atat, maka dâteng ad-dunya, ponapa dhunnya, min kulli janibin, dâri sabbhân-sabbhân arah. Min kulli janibin, dâri sabbhân-sabbhân arah. Min kulli janibin, dâri sabbhân-sabbhân arah. Wa arafa, bân ngaonèngè pasèra Ibnu Asrun, annaha, dâ' saongghuna, atad dunya min kulli janib, min da'watil ghaitsi, panèka satengnga dâri du'ana Al-Kiai Ghaus. Min da'watil ghaitsi, panèka satengnga dâri du'ana Kiai Ghaus. Ibnu Asrun sadar, beliau mempunyai tugas dari seorang raja ngurusin wakaf dan zakat, sadar bahwa ini adalah, terus dhunnya kan dâteng diman-diman, ka Ibnu Asrun, ya. Orèng nyetor, orèng zakat, orèng awakaf, bânnya' dhunnya. Sadar bahwa ini adalah setengah dari sebagian doanya Kiai Ghaus. Fala haula, maka tadâ' cara panèka maujud, wala quwwata, bân tadâ' kakowadhân panèka maujud, illa billahi, kecuali kalabân Allah, al-ali, sè tèngghi pasèra Allah, al-azimi, sè agung pasèra Ghustè Allah. Al-ali, sè tèngghi pasèra Ghustè Allah, al-azimi, sè agung pasèra Ghustè Allah. Wis, akhirnya coba Allah Ta'ala kalabân dhunnya. Dhâddhi, orèng rèya mon lakar èangka' sareng Ghustè Allah, lèbât dhunnya, biyasana orèng ghellâ' jân lambâ'. Mon karo andi' dhunnya ta' lambâ', ora bânnya' dhunnya. Bânnya' dhunnya. Tapè cerrè', dhunnya dhâddhi coba. Dhâddhi dhunnya rè dhâbuna Habib Salim bâdâ tello'. Kèngèng, nah. Dhunnya sè, apa, bâdâ tello'. Empa' apa tello'? Tè'. Dhunnya rè bâdâ empa'. Dhâbuna Habib Salim dhunnya bâdâ empa'. Sè bhâghus coma neng sèttong. Pertama, dhunnya sè tello' rèya, sè jhubâ' kabbhi rèya, dhunnya yang dihasilkan dari haram, èghuna'aghi bhârâng haram. Jelas dhunnya jhubâ'. Apa? Ollè ngèco', èghibâ maksiat. Jelas. Sombher haram, ollè dâri bhârâng haram, èghuna'aghi bhârâng haram. Sè nomer dua, bâdâ dhunnya rèya dâri bhârâng haram, èkaollè, ollè dimma? Ollè ngèco', èghâbây bhâghus. Conto, èghâbây masjid, padâ jhubâ' kèya. Dhunnya sè èkaollè dâri bhârâng haram, èghuna'aghi bhârâng halal, jhubâ'. Bâdâ sè nomer tello' tabâli'na, ngaollè dâri bhârâng sè halal, èghuna'aghi bhârâng haram. Ollèna alako sara, lè-molèna èghibâ neng ka orkes, èghibâ nyabung, ta' bhâghus. La sè bhâghus, al-malus sholih inda rajulis sholih. Dhunnya sè bhâghus, ya, ketika bâdân dhunnya dâri bhârâng halal, ètegghu' orèng sè ghenna èghuna'aghi ka bhârâng sè bhâghus. Baru dhunnya bhâghus. Dhâddhi, mon bâdâ orèng molè, ma' soghi, marè mondhuk soghi, bânnè ollè barokah. Orèng soghi ollè barokah, bânnè. Dhâddhi, ta' soghi ta' ollè barokah. Iyâ, bânnè. Ngo'-congngo'. Sè soghi kongang ollè barokah, sè mèskèn kongang ollè barokah. Iyâ, sè ta' soghi kongang ta' ollè barokah, sè mèskèn kongang ta' ollè barokah. Dâremma barokah rèya, sè ènyamaè barokah ngèdingngaghi sè dâ, ma' ta' sala paham. Sè ènyamaè barokah, al-barakatu ziyadatul khairi. Barokah rèya atambâ bhârâng bhâghus, atambâ bhâghus. Arèya nyamana barokah. Mon sèdhâ satu saat ma' soghi, jân soghi, jân bhâghus, sèdhâ berarti barokah soghi. Sèdhâ suatu saat ma' molè malarat, tapè dâlem kamalaratna sèdhâ bhâghus, berarti apa, barokah mèskènna sèdhâ. Ma' sèdhâ molè soghi, tapè soghin ghellâ' ngèbâ bhârâng ta' ghenna, ta' barokah sèdhâ. Sèdhâ molè ma' mèskèn, dâlem kamèskènanna jân ta' ghenna, sèdhâ jân ta' maksiat, mèskènna ta' ngèbâ barokah sèdhâ. Dhâddhi ngo'-congngo' bâdâ santrè rèya molè soghi otabâ mèskèn, kèngèng apa? Apa? Bisa jadi barokah, bisa jadi ta' barokah. Bânnè pas, polana soghi kèna barokah kèyaè, barokah pondhuk. Bânnè, congngo' kaadâ'. Barokah rè bânnè pas kor soghi pas barokah rè. Sè mèskèn ta' barokah. Aro molè pondhuk mèskèn ta' andi' sakalè, ta' barokah. Iyâ bânnè. Ngo'-congngo' kaadâ'. Ngo'-congngo' kaadâ'. Terus. Ammal Habib, wa ammal Habib Abdul Qadir, anapun dhinèng Habib Abdul Qadir. Fa innahu, maka saongghuna Habib Abdul Qadir. Fa innahu, maka saongghuna Habib Abdul Qadir. Terus, balagha panèka dâpa' pas Habib Abdul Qadir. Al-maqam dâ' ka kadudukan al-ali sè tèngghi ponapa al-maqam. Adapun Syekh Abdul Qadir Jailani dâpa' kadudukan sè tèngghi. Andi' kadudukan sè tèngghi, yaitu dhâddhi waliyun min awliyaillah. Hatta sara sampè' dhâddhi. Pasèra Syekh Abdul Qadir, yaqulu panèka adhâbu pasèra Syekh Abdul Qadir. Adhâbu qadami dâ' ka lafat qadami hadhihi ala raqabati kulli waliyyin. Ma'nan kodhu sè adâ' ghellâ', qadami dhinèng padâ kaulâ, soko kaulâ, hadhi èngghi ka'dinto qadami, ala raqabati kulli waliyyin, atas cèthagghâ sabbhân-sabbhân rèng wali. Artèna apa? Syekh Abdul Qadir Jailani dhâddhi katowana orèng wali. Tadâ' orèng wali sè è dhunnya rèya kecuali Syekh Abdul Qadir Jailani bâdâ è attassa. Artèna kadudukanna Syekh Abdul Qadir Jailani palèng tèngghi. Wa balagha bân dâpa' sautuhu ponapa sowarana Syekh Abdul Qadir Jailani jami'al awliya'i dâ' ka sadhâjâna para wali. Jami'al awliya'i dâ' sadhâjâna para rèng wali. Sampè' sowarana dâpa' sadhâjâna wali. Lambâ' tadâ' WhatsApp, tadâ' HP lambâ', tapè lèsanna bân kopèngnga lambâ' lanjhâng. Akadhi carètana Kèyaè As'ad Syamsul Arifin bân Kèyaè Nawawi, Nawawi Seppo, Kèyaè Nawawi Seppo Sidogiri. Dhâddhi Kè As'ad rèya sè ngoca' neng Situbondo. Ngoca' apa? Apa nyamana? Kè Nawawi ta' kèra. Kè Nawawi sapa nyamana? Sidogiri, Kè Nawawi Seppo, bânnè Kè Nawawi bânnè, sè seppowan polè. Adhâbu, "Sèngko' cè' kerrongnga ka Kè As'ad." Paham? "Sèngko' cè' kerrongnga ka Kè As'ad." Ghun ngoca' Kè As'ad dâteng. Ghun adhâbu. Ghun adhâbu Kè As'ad rabu langsung. Wah, akhèrra, Masya Allah. Dhâbuna apa? Dhâbuna Kè As'ad, "Ya Allah, Kèyaè, ajunan lèsanna cè' lanjhângnga." Maksudnya ngèdhing, makè ngoca' neng Sidogiri, dâpa' ka Situbondo. "Kèyaè, lèsanna ajunan cè' lanjhângnga." Apa ca'na Kè As'ad? "Bhunten, bânnè lèsan apa?" Ca'na Kè As'ad, "Lèsanna ajunan cè' lanjhângnga." Ca'na Kè Nawawi, "Bânnè lèsan kaulâ sè lanjhâng. Kopèngnga ajunan sè cè' lanjhângnga." Salèng mojhi sè. "Bânnè tang cèlo' sè lanjhâng, tapè kopèngnga empèyan sè cè', apa, cè' tajemma." Nah, itu maksudnya. Artèna salèng mojhi kaduwâna, padâ wali rè, padâ dâpa'an. Dhâddhi lambâ' rè tadâ' HP, kola ngoca' kèdhing. Dhâddhi orèng wali rè malarat, cè' bâdâ HP. Pakai WhatsApp, pakai apa. Kadhi sè carètana Syekh Abu Bakar Syakran, sè andi' wiridna Allahumma ya azim sultan, ya qadim lisan, nang daerah Inat, nang bâdâ kamar beliau daerah Inat. Bâdâ sampè' satèya kamar. Dhâddhi omor sekitar 450 taon. Dâlem, tèngghi, dâlem. Ghi' naè', mong ka attas ghi' naè'. Dâ' sampè' satèya ranjhângnga ghi' bâdâ. Kabbhi ghi' bâdâ kabbhi. La bâdâ cendela, jâ' cendela lambâ'. Ternyata Syekh Abu Bakar Syakran nè lambâ'. Mon bâdâ rèng bâdâ dâri Mekkah, padâ walin kèya rèya. Mon terro kopi, èbâghi dhi cendela di Mekkah. Di Yaman ka Mekkah, karo kala' dhi cendela. Nah, Allahu a'lam. Nah, jiyâ urusanna orèng wali jiyâ. Moga wali ta' dâpa'. Tinggal apa? Tinggal partajâ bhâi. Akadhi bâdâ katoronna Kanjeng Nabi sè entar ka Madinah. Engko' la carèta sè dhâbun. Apa dhâbun, "Ya Nabi, ya Rasulullah, abdhina katoronna ajunan. Mon lakar ajunan ngako, jâ' abdhina katoronna ngèrèng ghulâ salamna." Salaman Rasulullah keluar astana. Salaman biyasa. Ya, bâdâ-bâdâ jâ. Dhâddhi, salèng pojhi antara Kèyaè Nawawi sareng sè Kèyaè As'ad Syamsul Arifin. Bânnè kopèng ghulâ sè lanjhâng, Kèyaè. Bânnè lèsan kaulâ sè lanjhâng, yâ, tapè kopèngnga ajunan sè lanjhâng. Wa ta'ta'u. Dhâddhi barokan ghuru lebbi penting daripada ilmuna. Di antara barokah ta'alluq bân ghuru. Sèttong carèta, bâdâ kisah nyata, apa nyamana, santrè Sidogiri kèya. Dhâddhi bâdâ santrè Sidogiri lambâ' ghi' mondhughâ abhâreng. Lambâ' ghi' mondhughâ abhâreng. Angghep nyamana Ahmad bin Muhammad lah. Ahmad bin Muhammad. Sakellas, belajar abhâreng, pènter padâ, ollè juara padâ. Akhèrra molè, ghâmpangna mungkin Muhammad molè ka Jakarta, Ahmad molè ka Madhurâ. Sè Muhammad sè Jakarta ta' dhâddhi apa. Sè Ahmad sè Madhurâ dhâddhi kèyaè rajâ. Umpamana. Kisah nyata rè, ampon. Kèng mon nyamana bânnè Ahmad Muhammad ta' tao. Ro ghâmpangna. Akhèr sè duwâ' rè beberapa tahun kemudian, sè Muhammad ta' sukses, padahal è pondhuk padâ kellassa, padâ belajar, padâ pènter. Sè Ahmad sè molè ka Madhurâ sukses luar biasa. Selang beberapa tahun, karena Ahmad dia tokang ceramah, tokang pidato, apidato satu saat èonjhâng neng dâri Jakarta. Ternyata neng tempat dia, tempat Muhammad. Oh, ketemu bân Muhammad, si Ahmad ghellâ'. Jârèya ketemu. Lambâ' kanca ketika è pondhuk, adâ' akrab, apa ta' bhunten. Ètanya'aghi bi' Muhammad, "Dâ' Mat, kabhâr sè dâ' Mat?" "Alhamdulillah, Kè, engko' mokka' pondhuk, pangajiân, ajuwâng neng aghâmana Pangèran." Wis. "Mon sè dâ' dimma, Mat?" Èncan si Ahmad. "Ta' tao, Kè." Arèya. Tang nasib ta' temmo dâ' emman, yâ. Dâl salendher ko' ta' temmo dâ' emman, yâ. Pèssè ta' andi', otang bânnya', kalakowan ta' temmo dâ' emman. Akhèrra acurhat la. Muhammad acurhat jâ' nasibbhâ ta' seindah nasibbhâ Ahmad. Akhèrra ètanya'aghi bi' Ahmad, "Dâ' remma sè dâ' Mat? Kakè pernah acabis ka kèyaè ka Sidogiri?" "Ta' toman, Kè. Molaè sejak ambu sampè' satèya ta' toman, ko'. Ta' toman cabis sakalè." Abbhu. Iyâ, manglo sè dâ'. Mayu acabis ka Sidogiri, bi' engko' èterraghi. Sè èncan Muhammad, sè èncan Ahmad, sè èncan Muhammad. Iyâ, mon acabis iyâ kèya, kè ta' andi' pèssè, ko'. Untuk sangon ta' andi' pèssè, ko' sè dâri Sidogiri. Engko' sè ngèssè'na kabbhi. Engko' sè mèssè'na kabbhi, transportasina sè dâ' pacan ko'. Mayu. Jârèya bâdâ gratis, rè. Mayu. Lagi sè dâ' mon jalan gratis, pas mayu. Adâ' ènjhân, mayu dâ' burungan. Mayu. Akhèrra ka Sidogiri, cabis, kèna cabis ka Sidogiri, acabis ka Kè Nawawi sè seppo kèya, ghi' zaman Kè Nawawi seppo dâ' pon. Acabis. Bi' Kè Nawawi neng dinna' cong saminggu sè dhiyâ. Ta' langkong, Kè, èncan Muhammad, ta' aghâdhuwân obâng. Engko' selama bâdâ dinna' ta' osa ngacong, engko' sè abherri'na pèssè, gratis sè dinna'. Oh, èngghi, gratis polè. Pokokna santrè cap gratis dhiyâ. Èngghi. Berrâ' bânnè dâ' remma, berrâ' bânnè ta' andi' pèssè, èngghi. Akhèrra selama saminggu adhâ'âr Kè Nawawi neng-enneng, akhèrra èpanggil sareng Kè Nawawi. Ollè saminggu. "Ya, Cong, kakè molè ka romana." "Èngghi." "Ajhâlân ka lao', jadi. Mon dâpa' ka romana, ajhâlân ka lao'." Molè, ongghu dâpa' ka romana, ajhâlân ka lao', ajhâlân ka lao'. Jhâ' rè sareng kèyaè, soro ajhâlân ka lao', ajhâlân ka lao'. Ajhâlân ka lao' ollè sakilo, tadâ' tandhâ. Ollè sakilo satengnga, tadâ' tandhâ apa pon. Ollè 2 kilo, tadâ' tandhâ. Seger lesso, tèng lesso ambu, neng romana orèng, lesso ambu. Tèng la ambu neng romana orèng, orèng jâ ternyata teppa' andi' kaju bânnya'. Tanya'aghi, ghu-ghânggu, "Tè, andi' kaju empiyan, ghi?" "Iyâ, Cong, arapa?" "Jhuwâllâ, ghi." "Iyâ, Na', èjhuwâllâ." "Sanapa?" "Sajuta." "Abu, andi' pèssè sakalè sajuta." "Èngghi, èngghi, pon. Arapa èbelliyâ?" "Andi' obâng ghulâ." Terros polè ajhâlân polè. Sè ajhâlân èolok bi' emba ghellâ', "Cong, Cong, yâ, kakè mellèya kaju, èngghi ta' andi' obâng." La jhuwâllaghi bi' sèdhâ sajuta. Lebbina kala' sèdhâ, paju bârâmpa bi'. Apa nyang sèdhâ la. Kaulâ sè pentèng la sajuta kan ko'. Kakè ngat abâdhi bân peta arapa. Oh, akhèrra, wadi kasempetan ta' osa modal. Nyarèyaghi pembeli, ternyata paju 2 juta. Paju 2 juta. Ya, akhirnya paju 2 juta kan ta' osa modal, tinggal bâjârin ka orèng sajuta kala'. Arèya, jâ. Lè sajuta. Akhirnya tinggal lè sajuta, ma' ta' bâlâmbâ engko' sajhârân ka lao' bi' kèyaè. Lè sajuta, akhirnya tinggal lè sajuta, mangkat polè ka Sidogiri. Mangkat polè ka Sidogiri. Pola minta barokah polè, Kèyaè. Alhamdulillah, Kèyaè, abdhina hasèl sajuta mangkèn. Dâgâl ajhârân ka lao', nemmo kaju, Kèyaè. Oh, iyâ, Cok. Ngèrèng, Kèyaè. Bâri' alamat polè, mangkè pas ajhârâna ka Bullaon Bumi, Kèyaè. Ngèrèng, Kèyaè. Dhâddhi, Cok, molè polè, ajhârân ka lao' polè sini. Ka lao' polè, Kèyaè. Ka lao' polè. Siap, Kèyaè. Molè polè, ajhârân ka lao' polè di roma. Ka lao' polè. Sampè' sakilo, 2 kilo tadâ', 4 kilo tadâ'. Akhirnya ketemmo polè bân orèng ajhuwâl apel. Iyâ padâ apel, apel rajâ sakebbhun bârâmpa dhi. Ètanya'aghi ka dhi ghellâ' kaju rowa. Ka dhi kaju ghellâ'. Ètanya'aghi. Ghu-ghângghu polè. Jhuwâl apa la jhuwâl? Sanapa mènta tè 10 juta sakebbhun kabbhi. Ma' larang ghâllu. Mellè, Cong, èngghi tadâ' pèssè. Akhirnya, tatok lekkas èpatabâr tokang apel, ta' arapa jhuwâllaghi bi' sèdhâ 10 dingko'. Pa' la laku dhi lebbi 10, panjhân sèdhâ pèssèna. Nyarèyaghi pembeli ternyata paju 20. Paju 20 juta. Akhir andi' hasèl 10 juta. Ma' ta' bâlâmbâ, jân. Akhir kasokanna Pangèran lancar terros rejekkèna, bisnis lancar. Barokah napa? Barokah ta'alluq bi syaikhi, barokah andi' hubungan kalabân kèyaè, cabis ka kèyaè. Mangkana sèdhâ suatu saat ketika ambu jhâ' macem meng. So buri nèlang. Lambar buri nèlang. Wala cabis, wala apa. Jiyâ sè dhâddhi barokah sè dhâddhi malarat sèdhâ. Èngo' congo' ra. Na'-kana' mola ta' bis-cabis, ta' nga'-enga' ka ghuru, congo' ra. Ma' polè ta' andi' pèssè. Sanajjân andi' pèssè, odi'na ta' kèra tennang, bân ta' kèra barokah. Jhâ' ajhâr todus. Ajhâr todus sèdhâ. Arapa ta' cabis todus? Arapa todus ta' andi' pèssè? Ya terros. Kakèrè mon todus ngèco', azina, car-pacaran, amaksiat todus. Mon kala cabis ta' andi' pèssè ka todus. Dhâddhi kèngèng carètana Syekh Abdul Qadir Jailani bahwa ilmun ghuru, bahwa ridho'en ghuru lebih afdal daripada, parcoma sèdhâ ollè ilmun tapè ta' ollè ridho'en ghuru. Mangkana sampè' bâdâ ridhollah fi ridha syekh, fi ridhal masyayikh. Mangkana ridho'en Allah bâdâ neng ridho'en ghuru. Arapa kèra-kèra? Karna ghuru rèya, ghuru engko' bân sèdhâ rèya, rèng seppo sè palèng afdal daripada sè tello'. Karna rèng seppo engko' bân sè tello', kan jelas, èta'lim sèdhâ, bapa', mattowa, ghuru. Sè palèng afdal di antara sè tello', ghuru. Mangkana sampè' bâdâ dhâbu, "Ridhallah fi ridhal masyayikh," masalah ridho'en Allah bâdâ ridho'en ghuru. Mon ghuru ridho ka engko' bân sèdhâ, Allah jhughân ridho. Mon ghuru ta' ridho ka engko' bân sèdhâ, Allah jhughân ta' ridho. Mangkana sèdhâ sarè ridho'en ghuru. Mon ilmun sèdhâ, ilmu sèdhâ kalowar dâri dinna', suatu saat sèdhâ bisa nyarè ilmu. Neng YouTube la satèya, neng Google la. Maca apa, maca kètab, maca anu dhibi' bisa ngolè ilmu. Tapè mon ridho'en ghuru, sakalè sèdhâ ambu adâ' la, marè. Terros tang pessen sèdhâ ketika ambu suatu saat, jhâ' macem menghilang, jhâ' macem menghilang. Ta' wan-sowan sakalè, ta' abis-cabis sakalè, ta' ra'-mara' sakalè, ta' ma'-semma' sakalè. Paham? Pasemma' mon ka ghuru, entar mon ka ghuru, acabis ka ghuru. Ta' osa sèdhâ asalaman, ta' osa ngèbâ pa-apa la, sè penting acabis. "Wa taqta'u lahu ru'usahum." Bân nondhu' lahum dâ' Syekh Abdul Qadir Jailani, ru'usahum. "Wa taqta'u," bân nondhu' pasèra sapa nyaman? Sapa nyaman? Kullu waliyyin, jami'ul auliya, jami'ul auliya, salah. "Wa taqta'u," bân manondhu' pasèra jami'ul auliya, lahu dâ' ka Syekh Abdul Qadir Jailani, Syekh Abdul Qadir Jailani, ru'usahum dâ' ka sèrana jami'ul auliya. Inda maqalihi hadza, inda maqalihi, è dâlem nalèkana dhâbuna Syekh Abdul Qadir Jailani, hadza èngghi ka'dinto dhâbu, qadami hadhihi ala kulli raqaba, ala raqabati kulli waliyyin. Inda maqalihi, è dâlem nalèkana dhâbuna Syekh Abdul Qadir Jailani, hadza èngghi ka'dinto, qadami hadhihi ala kulli raqabati waliyyin. Semua kepala orang wali menundukkan terhadap Syekh Abdul Qadir Jailani, wa adz'anu, bân atoro'. Wa az'anu bân atoro' pasè jami'il auliya lahu dâ' Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Wa az'anu bân atoro' pasè jami'il auliya lahu dâ' Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Semua orang wali jâ atoro' dâ' ka Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Dhâddhi, kesimpulanna, carèta diambil narasumber dâri dimma? Sumber daripada kitab Al-Fawaid Al-Mukhtar halaman 37, 37. Wa kadza fi Tuhfatil Ashraf, neng kitab Tuhfatul Ashraf, juz 1 halaman 62, 62. Wis. Inti daripada carèta rèya, sèttong. Sèngko' bân sadhâjâ, apa, bahwa barokah ghuru lebih manfaat, lebih penting daripada ilmun ghuru, sèttong. Sè nomer dua, engko' bân sadhâjâ ketika acabis ka ghuru, entar ka Sunan Ampel, entar ka Syekhona Kholil, entar ka Batu Ampar, bhâghus nèka. Bhâghus nèka. Nèka bâgiyânna apa yakin. Karena engko' bân sadhâjâ ketika aziarah ka rèng wali rèya akan mendapatkan sesuai porsi niyadda. Umpama dâ niyadda mantep 40 persen, ya ollè 40 persen. Ya ta' mantep sakalè, ta' ollè sakalè. Man sadhâjâ andi' pèkkèran aziarah. Wah, apa sè ziarah tok? Nyelase tok apa ollè? Dia ta' ollè sakalè, ollè lesso sih dia. Ollè lesso. Man sadhâjâ aziarah ka Abah, ka Umi pada hari Jumat. Apa sih ziarah? Kalau la, ya tenda apa sih dia? Ya tenda apa, ya ya ta' yakin sakalè, ta' ollè sakalè sih dia. Tapi ketika kita aziarah kalabân kabâdâ'ân mantep, ollè barokah, ollè barokah. Sesuai kalabân dhâbuna Rasulullah, "Innamal a'malu bin niat." Bahwa kalakowan sesuai kalabân niat. Niat apa sè niat neng atèna? Ya jiyâ sè kaollè sè. Paham? Dhâddhi, inti sè nomer dua, mon aziarah, acabis ka orèng wali, otabâ ka ulama sèdhâ, engko' bân sèdhâ harus bhâghus niat. Jhâ' sampè' engko' bân sèdhâ andi' niat sè ta' ghenna ka ulama. Otabâ andi' bhârâng-bhârâng sè ta' ghenna ka ulama, terutama ka ghuru engko' bân sèdhâ andi' i'tiqad sè ta' ghenna ka ghuru. Dhâggi' neng carèta sè nomer 15, ya. I'tiqad bi anna syaikha afdal min ghairihi. Engko' bân sèdhâ rèya ta' ollè andi' ta' yakin ka ghuru, andi' apa, perasaan jhubâ' ka ghuru, andi' prasangka jhubâ' ka ghuru, apalagi andi' pèkkèran ta' ghenna ka ghuru, tè-atè. Karena abâlin ka engko' bân sèdhâ. Karena engko' serrèng. Sampè' satèya engko' serrèng acarèta ka sèdhâ. Sabbhân ketika engko' mondhuk, ketika engko' mondhuk, bâdâ na'-kana' ngoca', engko' marè carèta sèdhâ. Bâdâ na'-kana' ngoca', "Neng Yaman, neng Yaman," ketika mondhuk Yaman. Kan Habib biasa beri peraturan sekian ketat kan, ketat. Habib biasa beri peraturan ketat. Habib Alawi bin Hasan Asy-Syadzili. Beliau bisa beri peraturan. Arè bâdâ thalabah, ba'du thalabah, sebagian santri ta' senneng kadhâng. Wah, apa peraturan tok? Sekian-sekian peraturan, anu peraturan. Anu sekian. Apa lha curhat kan kok? Anto ghi peraturan jâ' ketat. Apa can kok? Empèyan mon ta' senneng preman bhâi. Anèng terro mondhuk, anèng ka peraturan ta' ghellem. Arè jâ' terro mondhuk, terro ngatur dhibi', akhèr kasongana Pangèran jâ' terusir dâri pondhuk ribat, Tarim, terusir sampè' satèya kalakowan ta' ghenna la. Bânnè ta' makaènan, makaè lora, lora rajâ. Sampè' satèya ka bârâ', ka tèmor, ka lao'. Ta' ghenna kalakowanna. Nah, arapa? Karena i'tiqad ghuru ketika bâdâ neng ghi' mondhuk apa? Ghuru ngatur sekian-sekian, èkabâjâ. Oh, aturan tok, ya, anu tok, wè. Iyâ, ongghuna. Nggak boleh kako. Ah, tong ghi' ketat sara. Empèyan mon ta' senneng preman. Nggak boleh kok empèyan, karena bhâsa. Empèyan manabi ta' senneng peraturan Habib preman. Karena pondhuk Habib. Empèyan preman, aghâbây pondhuk dhibi', ngatur dhibi' la. Bâri' aturan dhibi'. Arè enjâ' mondhuk, tapi ka pondhuk, ka atur ta' senneng, bâdâ Habib ngatur duka. Nek-ngonek atèna. Apa sè nek-ngonek kan? Sè sampè' dâjâ, bânnya' carèta-carèta ghâdhi' jenggo'na. Ta' è Yaman, ta' è Sarang, ta' è Injilan, bân sekian, bânnya' carèta. Adâ'. Sampè' satèya ta' ollè barokah, ilmu ta' manfaat, wal iyadzu billah. Parcoma sè mondhuk sataon, 2 taon, 3 taon, 4 taon, cuman wang-wang pèssè, wang-wang pèssè, wang kotor, apa barokah tadâ'. Nah, tadâ' Syekh Abdul Qadir Jailani, asowan ka, oh, cuman ollè, terro ollè barokah tadâ' polè, titik ollè barokah. Akhir subhanahu wa ta'ala ijabin ollè barokah. Wallahu a'lam bissawab. Rabbana anfa'na bima 'allamtana. Rabbi 'allimna. Alladzi yanfa'una, Rabbi faqqihna wa faqqih ahlana. Subhanakallahumma bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Saya ke sampah tadi, Jeng. Mobil kita, Mas. Aku belum ada. Allahumma shalli ala Muhammad. Ya Allah.